Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Golok Merah Berkepala Naga. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Golok Merah Berkepala Naga. Selamat menyaksikan. Mang, ya? Kita belanja aja untuk 7 hari, sekalian kita mencari pembunuh orang tua saya. Biar ibu di rumah ya, Nak. Iya, Bu Haji. Saya mohon jangan mengeluarkan air mata orang yang sudah tiada takkan kembali lagi ya, Neng ya. Iya, Pak Jenten. Neng, bibirnya belajar men ya. Tolong, bawa ibu ya, Neng. Ayo Pak Jenten. Mang, nggak boleh. Kita ikut. Kalau begini kita jalan ke pasar, barangkali kita ketemu sama orang bertiga itu. Mudah-mudahan. Kita tuntas habis ya. Ayo berangkat kita. Le. Ayo jalan. Kemana lu sial? Udah sial. Udah. Geli kenapa lu sin? Ih, gua kayak bebek dikandangin gua. Ih, gua perkosa bunting lu. Gua dikecek terus. Kan gua jago kali gua dikobinin. Goblok nih pada nih. Mikirin apa lu pada sial. Kesel di rumah gua bawa kemari. Gua kebingungan mikirin anak gua pada stres semua. Anak mati gak mau, pada kalau mau. Mencari pada pulang. Kebingungan gua dikerepek terus. Kenapa kerupuk gua dikerepek? Ya gua tanya kenapa kali gua pulang ngendang. Motor kempes marah-marah, gua tungguin diomelin. Bisa amsik gacak kabok. Ya. Janda. Boleh janda berpegang boleh. Apa lu lah? Ini kira apa kali? Siap sih. Lu lagi cance, bukan celu. Ye. Ini kayak 2-3. Biar tak tungtung nggak? Giliran gua pada elor bener ya. Wah, ini udah 3 malam. Pada elor. Ih, gua keluar kayak jago dang dong. Colol lu pada nih. Nyaplak malam. Hilang. Kira apa kali? Giliran gua pada elor. Olol. Emang kenapa marah-marah? Aduh, bukan keluar kayak aku kau bini. Yang salahnya bener aja. Yang salah siapa? Yang salah sama ya gua juga sih. Ye. Pakai abang ngomong begini. Mana abang? Perempuan udah kuat banget abang. Perempuan. Punya laki 6 gua cerain semua lah. Lah, kenapa ini? Apa kalau pengen gak ngurus menggerib? Ngapain? Oh rayu, asal rayu, apalagi menggerib begini terus. Kan gua motor merduki kalau gua dipakai terus. Sen, ingat sen. Motor mertas itu di pantat gua sial. Yang digonceng rem jada. Motor meletus diem aja. Suara api motor si asing gua pakai angin ngumpul. Yang digonceng mah oke aja. Amsi rem jada tuh. Ini siapa ini? Aduh, siapa gua? Gua pengen aja sih. Nih naon si Amsi Nasin, bawa motor menyala belakangnya. Udah dibilangin mah, main di rumah Bapak Amsin atau mah kenapa kan penceng-penceng? Ah, lu nyasmat mendadak ngasih kabarnya. Lah, kata di Selembaran Kang Kledek gua maka ono kal Telkom. Tolong yang digonceng yang geblek lagi. Ini bulak-cilak. Urutan. Awa. Ini goncengnya tolol. Orang-orang udah pulang balik lagi. Punya gua ketinggalan sial, kempet gua orang nggak ada. Yang sini tiga sial, kempet aku di mana tahu. Aduh gua nggak pulang jam 7. Kata dia nenek-nenek pulang melenung jam 7. Emang nenek-nenek mah tukang melayang. Gua kesel orang nggak ada sini tiga. Itu kemarin di Tanjung Kait ngapain? Aduh gua lu ngapain gua? Itu katanya nyariin Hasan. Hasan mana ono ada lol. Hasan ini. Ada lol. Hah? Ono Aduh bukan. Orang itu, dok gua main lenong jam 7 pulang. Ngapain? Aduh kempek gua ketinggalan. Kempek? Iya, kempek ini tas. Tas, kempek, tas. Nah, mulut gua mau tas, mau kempek ya apa? Ini menyariin Bang Hasan ngapain? Hah? Hasan. Aduh, bukan lu ngapain nih? Sini Hasan. Lah itu laki emak 6 diceraiin tahuan nih sama yang waduh. Ya, semua. Kesel gua mah. Yang torpedonya gede mah. Main di alam pulang jam 7. Kesel gua. Kan sama saya. Sini nanti gua marah-marah ngehenin aja. Atau tas ditinggalin. Ah, mampir kali ke rumah si Umi. Katanya kata di komplek, nenek dari mana? Apa mainnya pulang jam 7. Udah jangan berisik kan gua lah. Gua kayak keselan, hampir gua nungsep gua di got. Ngantuk. Udah tuh orang kamu tuh orang mana di komplek? Tahu lah. Aduh gua bingung apa. Kata gini, jangan sini macet, Aduh gua kebingungan Ini saya menggeli-geli juga ini lucu. Aduh. Nih, orang pengen ketawa. Emang kenapa? Itu mulut emak kuncup amat. Emang gua bawa ayam. Ditorek. Geli si asin, geli. Ini gonceng gua. Gua kompor apa motor menyala tuh turun ya, ngambil saya. Gua pengen ngecek kenapa kali. Celana, di celana bosok, aduh dari tadi udah kebakar. Asyik. Tolol emang, ya kata gua tolol, geblek tuh. Di warteg. Kan warteg makan kalau jadi, makan enak kan dia. Iya, nih dok. Sebenarnya dok gue nih ya. Iya. Udah, gue kesianan ke malam ke dalam lah. Sial. Kata gue sama bini gue yang jatuh, bini sadar, nggak ada. Gue kagak kencing, gue empat apa. Aduh, gue pagi kencing, gue sama nih, nggak jatuh. Aduh, gue pada. Gue di Bang Pungut, apa kecil bang, gue di Bang Pungut. Tuh di apa namanya taman apa? Balon ya balon. Kalau mau kencing nggak boleh dong mana? Aduh kata buru-buru. Kata rumah bini gue bini sadar. Gue ambil sawan gue tuh bini kan ada yang jatuh. Gue udah bini gue aja gue main jatuh. Lah si Rinti. Bedanya sama si bulat semua. Aduh gue pelan. Ini dong. Apa itu sararekan apa melongo. Kadang-kadang kecil, mama apa tuh nonton? Iya kelupaan. Lehernya dong. Lehernya nonton ayam gua. Temennya bayaran 2 juta mati gue. Siapa? Gue bener, dari mah serius gue beneran itu mah perkataannya jatuh gue kalau dikencing terburu-buru. Nggak gue sletingin tuh anak kecil mama burung kelihatan. Gua malunya ada. Ih, untungnya kamu nggak ngeliat. Kalau ngeliat pak. Lu kembar. Besoknya ada bini lu suruh dia kayak apa? Bini lu mesti rintik, godanya sama. Kan panggung miring sebelah. Iya. Nah udah 2 mangkok mie nggak ada. Siapa? No si Rintik. 2 mangkok nih kapan pria lu kenyangnya? Dibayarin aja habis pakai jajan mah. Besok Senin yayasan kemana lo? Yayasan 350 doyan. Iya. Woi, susu mah bantu apa? Kalau bininya kuda ya sedih, susu bininya makan apa kali? Cakau kemarin bareng jalan begini. Kata susu, bini saya mah, kata gua bareng jalan begini aja. Kata gua mah bareng susu, kalau gitu kepala gua susu. Sob, maaf sob, buktinya ngeliat sih kau yang ini lu lah. Besok naik beca gua kok nggak jadi lah. Saya beca gua satu pantat bini dia, bini susu. Oh, emak tukang beca. Dia nanya. Gua beli, gua mampus. Gua perempuan nggak beca. Hah? Cuma rezeki tuh. Oh iya. Pucuk, pucuk, dapat. Aduh bang ini dapat kamu seikat jangan satu. Mari saya iketin. Buka begitu. Iya. Nitip di sini. Dua bocor, dua masih. Ini giliran gua dari tadi ngecek pengen yung pucuk gua. Apa itu? Nih teh pucuk. Mak. Iya. Iya teh pucuk. Siapa ini? Itu pun di bawah. Iya. Nggak di pucuk. Iya ini airnya. Di pucuk mah di atas. Iya ini mah airnya. Mana airnya? Ini tuh. Iya saya mau botolnya aja dah. Ini botolnya dah. Mari. Ya, terambil airnya ya. Ya airnya. Yang terambil makan mah airnya. Iya. Botolnya doang. Iya. Terambil airnya. Iya. Ya sudah bagaimana urusannya? Ya ntar airnya ambil. Oh, kita satu. Ya nggak apa-apa ya. Iya. Kita doain, kita memilih, kita ini ya ini. Harus begitu. Iya. Iya. Malu ya nama kita sama orang susah. Iya. Apa kita ambil dong? Benar. Ih, bukan anak kita. Iya. Pan gua punya anak yang penyanyi biduan. Siapa? Bu, si Desi. Emang mah punya anak berapa? Anak 4. Anak 4. Iya. Beranaknya dari mana? Di sini beranak ini. Iya. Bentar di jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Mau motor apa? Motor memek. Tuh dok. Iya. Si Desi pas lahir nih, gua diseser dari belakang. Sese. Aduh, jadi bedah. Sesar. Iya, gua mau ingetin Sesar aja. Terima kasih Bang Iris. Iya. Gua kantongin bahas kan. Ah. Bapak Amsin, ntar lagi ngitung bangku kemana itu lagi dua lagi. Aduh bininya satu dihitung bagaimana kalau bangku bener dihitung. Besok nggak bawa roswak tuh susuk bininya. Si Rintik bini sadar roswak nguntungin udah. Asal naik mobil roswak bertiga sesak gua duduk di mana? Besok mau bawa bus bojong. Ibu Marsuni ada yang masih ada? Iya bilangnya mengguli saya janda nih lah. Cuma janda kemana gua oke aja mah. Iya. Iya lo ya. Iya banyak sekarang banyak mobil tanah. Ini? Iya. Mobil tanah. Iya. Gua ngapain? Ya boleh nurunin tanah. Ini siapa yang penurunin tanah? Ada mobil begitu maju bisa dia coy gitu. Nih dong gua manggil anak bodoh ya. Panggil apa? Iya, gue inget si Yasin motor yang menyala lah. Motor tidur. Enggak ada. Teh. Wet. Oh, ini mendem kali. Wet. Teh. Teh. Enggak ada. Oh, babi cengklong liwat. Mirip. Ini pantatnya gua amat, gua debang. Besok mah anak gua di besok dari ya. Bini Bang Musuh, bini sana, dia. Besok kita besok. Nenek-nenek keterajang babi. Ma. Oh. Ma. Ma. Kita pengen digendong sama emak. Ih, ngapain sih udah gede-gede digendong emak? Kan kita anak emak. Eh, anak emak ya? Iya, pengen digendong, pengen ke pasar emak. Pengen ke pasar, mau ngapain ke pasar, Neng? Beli baju, Mak. Beli baju? Iya. Iya, aturan emak juga kalau ke pasar, Mak. Mau beliin baju Neng. Beli apa, Mak? Tapi, Mama ke pasar nggak beli baju sih. Beli apaan? Beli baju juga buat Neng. Kalau tukang bajunya merem, tuh tidur, Mama nggak nyolong, Mama ngambil aja. Sama juga, tolol. Saya mah nyariin emak kemana-mana kagak ada, Mak. Emang nyariin emak kemana? Ke sana kampung Melayu, ke pasar. Ih, nyariin emak ke pasar mah atuh salah, Neng. Kenapa tuh? Mama di pangkalan beca. Hai. Alah, beca satu dibuatin saya aja kagak muat. Kemarin saya ditebalikin kali sama emak. Eh, itu mah belum apa-apanya. Nah, besok saya sepakat, Mbak. Taruh di beca bertiga ya. Hah? Iya, bertiga taruh di beca. Iya. Mbak yang goes ya. Ih. Itu pacar saya, Mak. Saya kan nggak punya laki, lakinya mati kan. Mati? Iya. Innalillahi. Oh ya, ada Ji, ada dulu lagi. Mabuk lu. Mak ngomel-ngomelin aja, emang ada apa, Mak? Ya wajar gue madame mau anak, kan gue kalau punya laki madame mau laki. Lah iya kan saya anak emak, dia memang anak. Aduh, iya dari mana lu? Ini ngomong-ngomong habis dari pasar, Mak gudeg kali ya? Iya beli ini yang kecil itu sesobok tuh apa namanya? Sesobok buat apa? TV. TV bukan sesobok. Ini apa? Tombong. Merah. Tuh apa tuh sesobok tuh? Berat, Mak. Lewer. Marah-marah dulu dari malam. Anak dimarah-marahin. Dorok nih, nenek-nenek. Masa orang kentut disco? Kayak mobil kependem kentut. Mak kenapa marah-marah aja, Mak? Wajar gua, Mak. Mak kan nggak kudu kaya kayak orang-orang, jangan susah aja. Mak ngepet kan jadi babi. Menang lu gedean, tolol. Lah kalau saya digebukin? Bodo amat, mau gua tiup lilinnya. Dari tadi marah-marah aja dengerinnya. Anak gede, anak gede. Emang saya empannya apa coba? Ya, kopan tadi, lu. Baru makan mie 2 mangkok saya. Kontol kuda. Nggak dibagi-bagi. Atuh mie udah 2 mangkok, atuh gua ngap melihatnya. Semangkok mah, semangkok. Udah hampir laporan gua dulu mangkok katanya. Mikirin apa lagi, Mak? Mencari buat makan sih. Kaya ya kagak, dah ngikutin nenek-nenek pegel. Saya dari muda sampai tua begini, nggak kaya-kaya. Bingung mah, nggak beca lagi, emak. Aduh, rumah lu jual, pengen kaya mah. Hah? Tidur mentar atas pun kelapa kayak burung perkutu. Rumah jual? Aduh jual. Tuh. Ini si Desi kemana, Mak? Desi lagi nyanyi organ. Lagi nyanyi organ? Iya. Kali si Desi ntar punya duit ya, Maya. Aduh, apanya ngebel lagi? Coba Mak, angkat, Mak. Boh. HP panjang, kontol panjang. Halo. Iya, saya di sini. Siapa ya? Lagi ditagih utang. Halo mama, orang dari tadi kita kontol panjang. Kenapa, Mak? Ayo dong, besok. Kontol udah. Tuh, sini si gebel ya Allah. Bapak aja jangan ngomong kontol ya. Jorok tuh nenek-nenek. Aduh, kontol banyak. Kontol banyak. Ayo, Mak. Selembaran. Kacamata di mana, mata mana. Biarin, tetenya jadi satu dong. Si ngomongnya apa, apanya dong? HP-nya ada yang ngebel kali. Oh. Si anaknya serah. Si nyanyi organ sih. Iya, kita di sini baru pulang habis mengutin kardus. Jadi bencong nggak laku lah, mengutin kardus. Kalau maling gua aja mungkin kardus. Iya, malahin apa? Lu yang kemaluan. Malu apa? Ya, nggak laku. Itu lagi ketawa mulu. Mak, ya, Itu anak emak. Itu iya anak saya. Jadah. Yang jadi bencong. Iya. Ih, kurus amat, Pak. Segini gemuknya kurus. Itu lagi kok kaki kikmu. Kopi tangguin. Mama bayar mie udah bayar belum? Manjak utang malu. Maksudnya lewer. Sial. Mati kagak mau yang begini. Mama mati aja, Mak. Rusak nih di dunia kabarang ada emak. Tuh kacamata juga udah pakai kata bawain. Aduh kayak tadi bel apa ini? Alokan. Semua biduan mah begini, biduan. Mak kalau nyanyi organ dibeledokin bagus, Mak. Enggak. Begitu saya naik mah orang dikerubut, Mak. Waduh bosa sapu segala apa digabungin saya. Bagus, Mak. Suruh pulang tolong lu. Oh, suruh pulang. Kata dia, ini bencong. Kebanyakan ngejemur, kali kering, kata dia. Mas, saya berhenti udah jadi dongdot, Mak. Emang kenapa? Pensiun. Oh iya. Itu Mas, saya ngeri, Mak, jadi dongdot, Mak. Iya. Itu dapat orang Ambon. Iya. Pinggir pagar. Iya. Kata dia berapa sih? Kata dia, udah 15. Kata dia. Udah 6.000. Kata saya. Turun naik itu begitu, Mak. Atau turun dari 15 6.000, Mak. Kata bagaimana kalau 4,5 udah jadi neceng dong. Begitu saya ngejengkang mah ya. Sebodoh amat saya. Mati ya mati kita dihajar bagaimana. Begitu saya ngadakom, pegang pantat saya. Ih geli mah sama orang Ambon tangannya asap mah. Bekas mancing aja kali dia empang mah ya tangannya asap. Begitu buka kain celana mah, saya lari mah. Kenapa? Beribet mah barangnya. Mah begituan banyak akarnya mah ya. Akar kelapa. Tahu yang ngejemrong si akarnya. Kenapa manggil-manggil neng aja? Bodoh amat. Udah nanya kalau. Iya apalagi gua kalau. Males anak. Gua bukan mah bener kalau. Mak kewalon. Mak pacaran saya. Iya. Sekarang hajatan, Mak. Ini sedot mau kumisnya timpa rinding saya. Ferrari saya barang begitu dicium saya Ferrari ke WC, Mak. Mak kalau kencing nggak berhenti-berhenti kenapa, Mak? Bocor. Emang lu apa? Selang. Oh, bapak aja jelasin aja dong. Udah 3 malam saya mah kencing nggak berhenti-berhenti, memang bocor, Mak. Aduh bocor. Besok sama semen putih. Ini emang saya tembok. Tante Desi apa yang PK, bapak hajat, kagak dikasih pulang, suruh bebenah. Pengen habis piringnya, saya injek-injek. Mesti sama pacar suruh bebenah kumis. Wah, angkut lu beras lu. Ini biasanya orang kampung kita sih. Orang mana? Orang mana? Ono orang ono. Orang mana? Kampung Kelor. Marami. Cerewet ini. Marami ya gua nanya. Wah aja ada orang tua nggak tahu mah. Bangsa ngelading nih anak nih. Beranak lu 6 kali, mati 6 kali hidup begini. Mati suri. Kabok dulu. Mak katanya habis penyanyi organ kan suruh nyanyi, Mak. Lu hebat Mak. Mati nyanyi di lapangan. Saya mah kalau nyanyi di panggung, Mak. Iya. Anak kecil pada sakit. Kemarin saya nyanyi anak kecil ada 6 orang sakit, Mak. Saya minta air ke saya. Punya duit lu? Iya, saya semprotin baik lagi, Mak. Makanya saya mau apa nyanyi. No, Pak. Hah? Saya demen kumis ya, Pak. Bininya ngeliatin aja, no. Bininya marah ya kita begu-begu sama dia. Nggak tahu dia, kita simpenan dia. Bininya tolong. Mak, simpenan dia saya. Emang Mak nggak tahu, Mak? Enggak. Simpenannya. Simpenannya. Saya yang tahu. Di mana, Dok? Ditaruh di kulkas dia. Ih, emang apa bahasa es? Mak saya dikontrakin, Mak. Di Kajangan. Kajangan mana deh sih? Oh, lu Kajangan yang dari Kalibaru turun. Itu mah babi kan. Saya dikontrakin, masih orang bini simpenan dikontrakin di kandang babi. Wah, bininya mah nggak tahu mah ya. Tolong bini. Nih simpenan amsin. Awas nggak diaku, awas di perbuatanmu sih. Udah hamil berapa bulan? Baru kotoran dong 2 bulan, belum buntingnya. Tolol mah bininya mah ya. Iseng maranin ke panggung, gua kubas dia bini. Mak. No, marahnya no. Kata dia sih, lu kagak mau bunting. Ini baru 3 bulan kok, baru kotoran doang. Emang kalau bunting kotoran dulu, Mak? Iya. Tetangga saya keluar kotoran bawa ke dokter, Mak. Gimana? Namanya berak darah. Geli saya, Mak. Main di sini geli, Mak. Kebininya Amsin sini nggak tahu simpenan dia saya. Nih gara-gara tete saya kempes lu siapa? Mak Amsin dinyot terus. Kemarin yang nih ngenyot yang kere apa babusa sih mulutnya. Kata saya makan sabun tuh. La ilaha illallah. Manjak capek Amsin. Nah, saya tanya tete, enakan manjat tete, enakan capek. Ya mendingan mati, nggak ada yang nyuruh loh. Coba nyanyi bentar coba. Dandan dari jam berapa, jam 11 dandan. Dasar sutradaranya sial. Bukan wayang keluar suruh dandan gua ngecublak ya. Nenek sial nih. Kenapa lu? Penyolongan nih deket gua, rokok gua hilang 5 batang. Pantes ngegeduh daya. Bareng guru barawa, iya rokok kemana? Aduh, gigit 2 batang. Mak ngambil rokok kagak. Oh, paham sih ngerokok no. Ngenyot terus. No, suruh turun no. Suruh turun no. Mau nggak turun? Lagi nahan harga takut bininya saya. Tadi katanya berani. Itu di kampungnya barang sekarang adenya emponya ngerojok saya. Jangan ngomong-ngomong sen pernah. Itulah yang didagang ketawa melulu. Coba nyanyi dah, ayo. Sayur asem berasem batok, banyak asem pengen ngerokok. Bisa nyanyinya. Iya tuh gitu. Suara saya bagus, Mak. Udah aman. Iya, kalau dikecilin serap. Nyanyi bet, nyanyi bet. Nyanyi bet. Enak bet lu dikit apa kan? Muntahin nak, Mak. Anak sendiri nak. Kok mau anak ngeliat Mak? Belum lu berak di situ, kencing di situ lo. Setruk lo. Mak jangan banyak, Mak. Ih, banyak penyakitnya setruk. Nyanyi dah. Nyanyi. Bet. Mahal bayaran di sini. Ya tuh pogo. Sekarang udah gope. Gua mah jangan lagi di sini, Mak. Sekarang banyak lenong baru, Mak. Nggak keluar nggak dibayar, Mak. Tolong. Kalau di sini mau pakai sepatu segitu, pakai sendal segitu bayarannya. Mendingan jangan pakai apa-apa, Mak. Udah. Sayang-sayangin sepatu, beli nyemir, Mak. Banyak kita keren mau sepatu, oh, bayaran segitu, pakai sendal segitu. Enakan nyeker ya? Iya, mendingan nyeker, udah sekalian. Oh, kena beling lu. Nyanyi pop, biasanya nyanyi pop. Hah? Nyanyi pop. Pop, pop. Kayak mampu ngedengerin. Kuping torek, udah buka. Itu emak jangan dimarah-marahin dulu. Dua raka lu, Pak gua. Iya. Ketemu nih. Ya tukang beca sama tukang tape itu. Ma, kemana Bang Bedo? Oh, ngakurin no. Ma. Kayak malampir aja. Ini lagi. Nah. Ma, matanya gelap amat, Ma. Terbalik toh, anu lu toh. Itu lagi manggil engkong. Ini siapa anjing dipanggil engkong? Bro nih emaknya gomelin nih. Mak, nggak usah dipakai. Bisa pakai, begini aja. Udah mau gitu. Kayak artis itu dong. Pantat monyet. Disuruhin kali mamanya nah manggil engkong. Kau anjing dipanggil engkong. Sin, kontrakan belum bayar. Ya, ribet dah. Itu lagi ketawa mulu. Kongkong babangusan loh. Banci dipanggil engkong. Perjalanan ini bikin nyanyi. Iya, benar itu. Siapa itu yang lagi nongkrong di pinggir empang? Barang kulihat di bawah nongtot panjang. Kabok lu. Nyanyi apaan itu? Semua doang, mau nyanyi apa kayak Yasin. Yang penting sampai pagi ya. Jangan jam 5 nih berhenti redo. Saya tadi jalan kemari, Mak. Iya. Itu orang nongkrong di pinggir ini. Woi, di bawah. Apa kerendam sih palanya. Udah nyanyi ngajarin gua. Geli. Nyanyi ngajarin. Titik, titik noda tertulis di dalam dada, curah rasa cinta MDC masih ada. Dada, ingat zaman dulu. Kan didudukin. Nenek-nenek pikun. Nanti lu ngomong apa? Apa ada? Udahlah, ngomong aja lah. Nyuruh aja mana? Atau main ngeloyok deketan emak? Aku gua mau punya anak, kali gua nggak punya anak. Tolong nih, tenang. Nolong-nolongin gua lo. Tenang. Udah ngelapakin pala gua lo, dua raka lo. Kan gua sama emaknya. Emang sebenarnya Tuhan mana emak sama Desi? Oh amat, gua kenal di sini ini. Lagi mikirin ya, Tanjung Pasir nih, gue suruh pindah kemana kali ya. Nggak punya tanah, pengen pindah loh. Leher baca kayak jari. Ini gua tabok. Bangsat loh. Uyuan kawin Tanjung Pasir loh. Iya. Kerjaan duduk aja udah. Dagang tahu, tahu lenong, tahu lenong. Lumayan habis 200 deh, tahu dagang tahu. Diam, berisik mulut lo. Aduh lu kayak gini anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu. Iya. Ini datang mari suruh mama mama. Bau, udah. Oh, pesak itu. Iya, emang gua bakaran batuk. Bang, bentar aku. Kali jodoh. Bakal Pak Hajat yang nyanyi ntar emak saya. Oh. Jadi Pak Hajat yang ngedengerin begitu. Iya. Kali jodoh tahu. Berapa duit semeter Bang lagu? Meter. Emang pakai meteran? Jangan tanah aja lagu kudu ada meteran. Semeter 30.000. 30.000 pakai nggak berani mak. Aduh, gua lu megang duit nggak? Megang duit nggak lu? Udah jadi dah. Hah? 6.000. Kali kedua. Kali jodoh. Kali jodoh. Nyanyinya bisa enggak? Nih mak mau nyanyi. Kalau mau saya nyanyi, pukulin. Satu-satu. Gampang. Ini emak Ya. nyanyinya bisa enggak? Bisa nyanyi mah? Bisa. Iya, gampang bisa nggak? Gampangnya nggak bisa. Ya, ada sih, Ajarin. gampang. Ajarin mak. Ajarin. Kalau disuruh mana bandel, udah aja ajarin. Geli kan? Emak nyanyi. Iya. Nyanyi dulu. Nah. Baru gampang. Iya. Gampangnya nggak bisa. Nih gampang nah. Dang dung ding dang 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 percet tuh. Oh begitu ya. Coba sekali lagi. Dang dung ding dang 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 percet. Jadi Itu kecereknya. bisa. Nyanyi, Mak. Ayo. Ai, laju-laju nona, perahu laju. Dong dang ding dang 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 percep. Kok jangan itu mulut gua dong. Lah kan emang ngajarinnya begitu. Gampang. Ada masjid-masjid tadi keluarnya yang kuning. Oh, Gimana? kemudian juga nenek-nenek. Mantap kau. Oh gampangnya begitu. Iya. Iya bisa. Bisa, gampang. Gampang. Pakai suling nggak? Pakai. Ini romo. Pakai. Pakai semua. Oh. Semua ke bawah pakai. Jadi Bakal apa di bawah nggak dipakai? Satu-satu dipakai ya. Iya. Pakai. Ayo dah. Sih begitu. Iya. Iya sih lu kayak ikan kena ember begini aja. Ya, ini apa? Ai, Oh, wah. laju-laju Pak Hajat, perahu laju. Oh mama, kenapa meninggalkan Neng mama? Saya pengen ketemu malaikat menanyakan umur emas saya. Kayak Ini gini mah. tadi bilang satu-satu, di satu-satuin kagak mau ini. Iya sepakat. Breng. Oh bareng-bareng. Itu mah siapa tahu itu Cina. Mang Koko mati kali. Itu dia mongkonya mah. Sebab ini mah Cina bukan Islam bukan. Jadi barang ya supaya barang gitu. Iya. Breng gitu barang. Hah, hah, mak. Dah si dulu, dah si gua geli sial. Semuanya nyanyi saya yang dogen mau geli. Emang apa? Betul bayaran gopeng sekarang. Dulu mah bagi 200 ngeluber ya. Ih, kalau bayaran kurang sore mana gua datang. Ya, di rumah mah lu nggak apa-apa, jadi lu kayak ngererin berarah. Lu ya. Ram jadah bacotnya. Sia artis ngeretin berah. Itu idenya lu jual bini lu pada begini. Ini gua seneng montok. Ini jalan udah begini. Ada. Lama tuh nih bini lagi. Ngeliat bini udah ceneh. Orang-orang ini yang pada gemuk. Sapa anak. Udah ceneh sih ngeliat bini. Ada bini lu jujukin sesambul mana gemuknya. Tadi saya bilangin dia di sana, Kak. Atau dia sama kita tuh ani. Aja lu gak inget bininya. Saya mau punya teman sekarang mah. Oh. Kalau bini saya nggak ada, terus si Asih kang Opa. Dia mah. Nggak pakai duit nggak jadi ayam. Emang ayam negeri. Doain sih. Lu manggil AA ntar ke gua sih. Pokoknya lu nggak ngejungjung ya dagang opak, gua yang manggul sih. Bini dagang opak, gua manjak sekarang. Kadang opaknya jatuh pada remak semua. Gua kabuk gue. Ramjadah dagang di mana ya? Mending murah opak. Tipis mah 2 biji, goceng. Siap. Saya ngomongnya mau nyodok-dodoan. Iya, opak orang digoceng ke berapa lewer? Ih, beli kagak minta juga. Sore mah, kayak gonceng saya. Jalan lo, nggak seimbang gua minta gonceng. Aduh, Apa nyanyinya? gua kelar mata. Kenapa mah bini saya tuan bini mah saya mah. Beli ngapain aja sih buat apa kulit? Kuat. Datang-datang ai ya mau bilang dulu. Dong ngaplak kayak. Ai, keramat apa? Waduhnya lemes kan dibagi duit. Aduh, ya lah. Nggak keluar mata sih gua. Ai. Udah kesini lah. Aduh, lu meletak dulu, udah gua nyanyi, Ji. Atau mau nyanyi ada saya. Jangan ngomong bini lu, nggak ada gua geli jadi. Gua kawinnya muda dulu. Ada bini bindang di bawah. Bini lu tebel amat kan ya. Jalan keripik. Keripik. Katanya panjang 3 bininya yang gemuk-gemuk. Bener kata gua bini lu jatuh dari tangga. Udah jangan diingetin dah, geli. Ai, keramat apa Pak Hajar? Ini bacotnya lemes kan pakai duit. Di kali angki. Woi, nyanyi katanya mau nyanyi. Ada apa anak? Katanya mau bareng itu musiknya. Ini nongkrong situ barang 2 tumpuk malah dia. Atau dia yang tahu keramat apa di kali angke. Ayo, terus dah. Udah 75, 75. Ya sih, lu kayak ikan gerobak aja. $80, 80. Wong kebogin 80. Paling dibayar 80. Oh, what? Anak-anak begini mau beca sama ini. Oh, gua ngebeca pada ledes mantap. Ai, keramat apa Mbak Amsin di kali angke? Amsin tuh, amsin kumis. Oh, ibu hajat tuh. Kamu. Tadi nak, ada bininya dah bang. Iya, udah baik sekarang. Nyari di mana kerjaan amsin kita baik sih mungkin. Iya. Tarik aja bunyi nih. Dari sini. Mana ngasih iya mesin? Nyanyi. Nyanyi dulu, Mak. Nyanyi dulu, Mak, biar iya. Mak, saya takut mah ngeliatin ke saya. Enggak, ibu mah lu aja baik. Kenal gak ngeliatin melulu. Ai, keramat apa ibu hajat? Bacot itu kan dibagi duit lemes. Di Kali Angking. Sayang di Kali Angking. Desi ngongkong sampai cenderduk aja. Ya, ayo nyanyi. Jimat apa ibu hajat pakai? Nah, nyanyi Desi. Ya, makasih Bu. Mak, udah baik sekarang. Terima kasih Ibu Haja, Bapak Amsin Kumis. Udah diakurin Mak sekarang. Udah. Siang malam Ibu Haja, saya tangisi. Ibu Hajat, kantongin lah. Sin 20.000 alhamdulillah. Bang Wawan yang punya apa kali ya? Ayo Bu, mumpung nenek-nenek masih hidup. Kalau Bapak Hajat lompat, saya. Mak, bagaimana itu menariknya? No, jadinya sial. Bikin ngampret. Saya yang pegang. Aduh kesono lah, gua malu ngeliat muka lu. Ai, warung bingung Bang Amsin, modalnya. Warung kalau udah bingung habis modalnya. Iya, gua udah kayak layangan gua mah. Aduh, udah apa? Gua kayak mati lu. Bangun tidur kenyang udah. Enak, enak jadi biduan ada anak nih, sial. Kan lo kuliahnya dari siang, Mak. Aduh, kuliahnya aduh, ayo gua bagaimana mencari apa? Mencari apa rumput melulu? Makan ayam segala ikan. Mak, dia rumput melulu nggak mau cari. Mak, ini anak Mak. Ya. Siapa ini? Si Lilis. Lilis. Iya. Kepalanya 3. Tete. Tolong. Mak, ya? Ini berdua bapaknya sama, Mak. Lain. Kok sama ininya? Oh iya sama ya. Coba mau berani pegang itu apa ini? Ini berani, ono berani. Coba. Lah, enggak jadi megang. Kalau kemana lu? Kalau cemburu gua tabuk lu. Nih, Lilis. Ya, Mak. Ya. Sekarang kita jalan-jalan dulu. Jalan-jalan, Mak. Iya, ke pasar yuk. Ayo. Ini di rumah gua kunci. Bonder. Ya. Thank Kenapa yang begini diperkosa? Yang mana? Kang Dani, saya boleh? Hah? Burung gelatik menclok di jendela. Artinya? Yang dua cantik, yang dua kayak orang gila. Gila makan di warteg kebayar. Kata gua mah bau-bau asam siapa? Burung gelatik makan kuaci. Yang dua cantik, yang ono kayak baci. Hai nona manis, I love you my darling. Dah kali ini. Kan marah tuh. Orang kagak ditegur sih. Cemburunya gede nih anak. Baru ini. Baru kali ini ngelihat orang mulutnya cablak. Bang, sini bang. Iya. Bang. Waduh. Jangan marah kasih. Jangan anak sial marah-marah mulu. Kesel gue ngeliat tadi ke pasar-pasar gue ikutan. Aduh, gue sial. Woi, aduh gue masih mau koreng. Mak, bolehkah saya bertanya, Mak? Boleh. Oh, nanya siapa ya? Oh, nanya emak. Oh iya. Tengah malam gini mau kemana, Mak? Bukan tengah malam. Pagi. Saya mau belanja biasa ke pasar. Ke pasar? Kompleknya di tetek lu. Dulu ya tetek lu sial. Tetek nyosor aja ke soang aja. Lagian tengah malam begini mana ada pasar yang buka? Adalah di komplek merame. Itu siapa, Mak? Ini anak saya perawan. Oh. Aduh yang di belakang gue sial. Anak nih, gak boleh ketinggalan orang tua. Bibir keping gelesan. Yang mana siapa yang baju kembang-kembang? Anak saya juga. Yang ini? Anak saya yang bontot. Ih, banyak amat anaknya. Ih, saya muda lagi mudanya, laki pengen saya kasih, laki pengen saya kasih. Beranak banyak dokter, dibeleknya dari kuda. Oh. Hah? 6. Aduh, cerai kawin. Tahu nggak, Kak? Kira-kira kelihatan lu yang mana yang lu suka? Oh, saya janda. Ini kagak sanggup gua mau gratis lagi. Iya, apalagi sama dia no. Nginjakin kaki gua mulu, enjang belakangan lu gua dulu. Sialnya nih, bibir udah kayak ikan dibelek juga. Permisi. Oh iya, permisi Bapak. Ya Bapak, Mak nih. Oh iya. MB anak saya. Ada apa ya? Saya boleh bertanya? Oh, ini dulu katanya. Oh. Anaknya kuntilanak ya ada. Sekali udah yang begini ayo. Kuntilanak muternya bantol. Kirain gua gandrowo. Anak saya pencakapnya ini. Boleh saya bertanya? Yang film begini juga. Ada apa? Permisi Uyut. Siapa Uyut? Bilangin tante. Oh, permisi tante. Iya. Kenapa tetenya menyenggol sebelah? Hah? Karena sebelah sininya aki kanker. Ini siapa? Ini kalau kata orang sini orang gila. Oh. Ma, orang tua mau dikatain apa ke dia memang anak. Jadi namanya siapa tante? Hah? Namanya? Saya kalau siang si Minan. Oh Minan. Kalau malam? Desi. Oh kerjaannya? Ya kalau nggak ngedorong mobil gali sepitek. Buat juga. Ini emaknya? Iya ini emak. Oh boleh saya bertanya mamanya? Boleh. Oh minggir dulu. Minggir. Matanya ngangkat. Bencong matanya kecil, jangan kayak yuyu. Artinya kalau siang ngeretin lini kalau siang. Mak. Ya. Nah, berarti ini benar anak mak? Iya. Iya. Nah, kalau sama Pak Centeng akur nih. Dari ini perkosa lo, saya emang ya. Ini asli anak mak. Iya. Ngapain dia? Kenapa diapain? Pojok. Pengen jadi gini, woi orang pengen jadi gini, tolong beneran dong. Atau kenal pot orang ditinjak, di atau pengen. Le, Atau pecenteng lagi kenal pot orang nih digencet. Bukannya begitu, pan kaki gua melonjor. Iya. Dijengkek sama dia, dipasukin ke jengak barangnya. Atau gua kaget. Kata dia mah rem becak kali. Nah, jadi emak mau kemana, Mak? Saya mau jalan-jalan. Oh, mau jalan-jalan. Ini anak emak juga. Menghibur anak saya. Beda sama yang tadi, Mama. Ya, namanya ya anak Oh. Kalau sama semua ya bukannya. Iya. Berarti bapaknya beda. Beda. Yang mana bapaknya? Pemain bola. Pemain bola. Emang dia terbuat dari apa dia? Ya, begitu ya kulit panggang. Oh, iya. Semuanya jadi dia. Ini saudara saya, Mak. Majikan saya. Ada apa ya nak nyengat-nyengat saya bingung jadinya. Kenalan. Mau cuma mau kenalan. Nggak apa-apa. Yang itu siapa, Mak? Yang ini juga anak saya. Oh, itu anak emak yang ini. Anak saya. Saya punya anak 4. Oh, anaknya 4. Iya. Saya sih kepengennya yang ini, Mak. Oh iya mah begini namanya kayak orang tua. Iya, Silakan ya milih yang mana aja ya kayak sini sini sih. Iya. Iya sebenarnya kalau orang cinta sih nggak usah pilih-pilih, Mak. Waduh. Hancur amat itu. Teteh. Kirain si lancu gitu. Mantannya juga bunting, Mak. Gua baru gua sedikit. Begitu keluar kerasa amat ini gua telepon kabel dipakai. Ya terus. Boleh kenalan nggak, Neng? Oh boleh bang. Siapa namanya, Neng? Nama saya? Iya. Mama. Mama. Yang ini siapa sayang? Lilis. Oh, Lilis. Kesini sayang, kesana sayang. Kenalan. Siapa nama Mak? Saya Mas Aman. Mas Aman. Kenalin. Siapa? Uta. Mai? Ya. Apakah Mama masih sendiri, Nong? Iya. Masih. Masih? Iya. Masih sendiri, betul. Bohong. Itu temen abang. Justru saya mau tanya, itu saudara kamu? Bukan. Kok kenapa dia ada di situ? Tahu pacar emak kali ya? Wah, Pala kuli. kayaknya rese nih. Kayaknya rese nih. Kutub robani. Rese kayaknya. Ayo, Be, kita ngopi. Wah, Kepala kulit Tanjung Priuk yang penting. Warung kopi nih bang, kita tahu pengen Rese. Ini dong kopi nih. Dong kopi. Aku kopi. Dong kopi. Dong kopi. Bukan. Ini berat ke depan ini. Saya ini bukan tukang kopi. Bukan tukang kopi. Bukan, saya mau belanja ke pasar. Kepala kulit. Mat getir. Oh, Mas Gede. Ada apa ya? Kepala kulit Tanjung Priuk sekarang saya yang pegang. Oh, gue banyak duitnya. Kalau mau dagang di sini, boleh. Yang penting emak nanti ada setorannya kepada saya. Ada, Mas Gede ada. Sing getir. Cik. Cing. Cing nggak kenal saya, Cing. Siapa lu? Saya Jaka, Cing. Jaka? Jaka anak Haji Kilap. Oh, anaknya Wakilap. Lu ada di sini, Jaka? Saya baru tahu sekarang. Saya baru sadar sekarang tinggal laku encing kayak gini rupanya. Ini anaknya Wakilap yang pesantren. Anaknya Bang Haji Kilap. Iya, yang di Bogor. Nah, Dulu masih kecil. Itu dia. yang ngebunuh bapak lu itu justru saya udah kenal Pak Centeng. Waktu saya kecil saya ingat wajah dan tampangnya yang seperti ini. Dulu mah wajahnya halus. Tidak kusangka, Cing. Lu mau kemana, Tong? Ini gua lihat rame-rame di sini. Ya, maksud tujuannya sih sebenarnya saya mau ke pasar sambil mencari encing. Oh, mencari gua? Iya. Ada tujuan dan maksud apa lu mencari Maksud gua? dan tujuannya saya mau pinta pekakas yang pernah encing ambil. Itu nggak boleh sembarangan pakai, Cing. Saya aja juga pernah dikata sama dia, lu masih kecil, masih bayi umisan, lu mah nggak boleh pakai mau pekakas. Ya, Apalagi encing. Ya makanya gua yang pegang. Tapi jangan kayak begitu, Cing. Encing telah membunuh orang tua saya, Cing. Gua minjem dari baik. Sampai gua tunduk, sampai gua sembah, tapi orang tua lu Kagak kasih. Gua pengen jadi kepala kuli di Tanjung Priok sekarang sudah tercapai. Nih goloknya yang gua lumayan. Cing, sekarang mah begini saja, Cing. Lebih baik Encing ikut saya ke kantor polisi, serahkan pekakas itu yang ada sama Encing kepada saya. Lu anak kecil baru kemarin pakai mau ngatur gua. Lu lihat siapa gua? Hah? Gua Mat Getir, kepala kuli Tanjung Priok. Mendingan lu pulang. Cing, dulu saya memang masih kecil, tapi sekarang saya sudah dewasa, Cing. Saya sudah tahu asam garamnya, apalagi pekakas sampai jatuh ke tangan Encing. Encing kan tahu sendiri orang yang hidup di tempat hitam. Tidak mungkin, Cing, pekakas itu menjadi ampuh. Ini. Benar dong. Ini orangnya. Iya. Mati. Lu dari mana? Cing, sudah saya katakan lebih baik Encing ikut saya ke kantor polisi, serahkan pekakas naga itu kepada saya, Cing. Ini golok gua udah pandiin. Cing, tidak jadi mudarat, Cing. Percaya kepada saya, Cing. Gua pandiin 1 hari 1 malam pakai serai wangi. 7 hari 7 malam gua pandiin pakai kembang yang wangi. Supaya dia sampurna. Sekarang udah sampurna, lu makanya mau ngelawan gua. Mau 7 hari 7 malam, Cing, yang namanya Encing, keadaan seperti ini tidak akan jadi ampuh, Cing. Sampai pemakai yang Encing miliki tidak akan menjadi mudarat. Abang minggir dah, ini anak kecil urusan saya dah. Pakai nyebut-nyebut golok. Naga jelas nggak pantas yang namanya pusaka sampai dimiliki kepada orang yang hidup di lembah hitam. Toh, Merdani, lu kan pernah saudara mama. Betul. Apa salahnya bapak lu mati lu ikut kerja? Kerja bareng nih. Nanti lu dewasa, lu ada jodohnya kan enak, lu udah punya. Niat saya memang baik, tapi kan orang tua saya sudah tiada dengan adanya orang itu. Merdani, lu nggak tahu ujung pohonnya. Bapak lu makanya dibunuh nih, sama saudara lu mandor petir, bapak lu berkeras, timbang orang pinjam golok aja pakai kagak boleh. Mama nanti sia-sia. Wajar namanya orang tua saya tidak bisa memberikan apa. Gila gua ngambek lu keluar sial. Menjaga si bule dinyakitin jasa anak ini. Dagang kopi biar ini urusan saya, Mak. Mau ada, belum ada. Kopi bakal kena. Kepala kuli. Bakal ngobatin bini lu. Mundur, ter. Lu ajak di si Merdani. Nggak hidup gua habis ini. Bang, saya sudah katakan demi menjaga kehormatan orang tua saya yang sudah tiada. Apalagi pekakas yang sudah dimiliki dengan orang lain. Saya pertahankan, saya pinta kembali itu pekakas. Merdani. Lu mikir, kalau begini nggak ada habis ujung pangkal. Ler, ya. Gua tahu lu. Nggak bisa. Golok diambil, Bang. Oh, tenang. Waduh, saya pasti anak. Mardani. Ya, Cing. Lu bisa lamain golok gua kalau lu udah punya ilmu 2 kali masa pujaka. Boleh lu. Gua sendiri aja yang pegang golok ini tidak mempunyai ilmu 2 kali masa pujaka. Cing, Sebenarnya saya tidak boleh sombong di hadapan orang. Bagus. Tapi kata-kata anjing sudah mengucapkan kata dua kalimat syahadat. Menjadi tergerak jiwa raga saya, Cing. Kalau lu punya ilmu dua kalimat sapu jagat, boleh lu lawan gua, Tong. Kalau memang Encing pengen tahu ilmu dua kalimat syahadat yang saya miliki, Encing boleh pukul saya kalau memang Encing berani. Bismillahirrahmanirrahim. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Silakan pukul saya. Gua bukan modal tempe. Kalau perempuan yang biasa makan sirih, bukan begitu? Pembicaraan sudah berubah. Kalau lu mau rebut nih pusaka, silakan. Tanpa saya pukul pun, Encing sudah tidak akan bergerak lagi di depan saya. Gua bilang, gua sendiri tidak mempunyai ilmu dua kalimat sapu jagat. Kalau lu mempunyai dua kalimat sapu jagat, boleh lu tandingin gua. Saya sudah katakan tadi, saya sudah ucapkan. Sebenarnya ilmu yang saya miliki tidak perlu orang lain tahu. Tapi karena Encing sudah mengucapkan itu, itulah ilmunya yang sudah. Lu buktiin sama gua. Lu buktiin nih, tahu mat getil yang sudah makan asam garamnya di daerah Tanjung Priuk dari Cengkareng belakang sampai Rau Buaya. Ih, mat petir lu. Encing boleh sombong di depan saya. Gua anak ke rumah kau. Tenang aja mana? Betul. Lu jangan liatin. Pir, lu jangan liatin. Udah, Cing. Udah kagak ada tenaganya. Udah nggak ada tenaganya. Lawan. Udah saya lawan. Dia nggak berani pukul saya. Balas dendam. Kalau seumpamanya dia berani pukul saya, udah nggak bergerak lagi jiwa badannya. Ya, sila getil. Terpaksa ini hari. Acau wajah wajah wajib wajah wajib. Wajah wajib wajah wajib. Wajah wajib wajah. Aku udah nggak ada rohnya golok deh. Anjir, wajah wajib. Dulu Pak, Bang Petri sih lemes lagi aja ini. Bukan karena golok, lapar. Ada yang jatuh begitu biasanya kalau ngeliat perempuan cakep jatuh. Atau pukul rerasan bagaimana ini Bang? Kaki kerasan. Lemes mikirin belum pada dibayar pajak sama gua. Kalau lemes mikirin pajak belum dibayar. Mana bayaran udah habis apaan sih? Bukan karena golok merah, bukan? Bukan mikirin pajak. Ayo. Udah bangun dah. Waduh, Tong, sini Mar. Waduh, gua udah biarin dah. Gua taruh sama lu dah. Tuman. Kan lu bawa aja ke kantor polisi, gua iringin dari Sempurnain dulu bagaimana gua ngebawa ke kantor polisinya kalau abang gua lumpuh. Mardani. Tolong Mar. Ayo. Din gua jamu kudu bakas penonge. Nyungsep bilangin kalau jamu penonge nggak ada adanya irek. No. Itu mau obat kuat itu. Iya buat subuh. Udah Mar. Kalau memang nih abang gua udah sembuh, boleh dah lu adilin ke kantor polisi, gua terima. Ayo sembuhin dulu. Mardani lu sembuhin gua. Iya. Sampai. Iya, Mak. Gua andel amat lu. Iya, anak-anak nih. Kapan beresnya Leno? Maka udah ngantuk, udah buruan. Ini dobrak melulu. Di jam 3 lewat nih. Iya. Woi, mau kemana? Bismillahirrahmanirrahim. Si Rohim tetangga gua. Sarang gauk di hutan. Ijuk jadi talinya. Minum obat jangan dibuang. Kentut jadinya. Ya. Nah ini obat masuk angin. Masuk subur ada-ada belanger. Bangun deh, Cing. Gua minta maaf. Saya maafin, Cing. Cuma pelaturan mah tetap aja, Cing, ikut saya. Pengen tuh golok yang palanya, pala apa tadi? Pala soang. Pala apa? Golok, pala apa tadi? Pegang golok. Sampai jam 5 katanya. Jam 5. Hah? Jadi kakinya diinjak sampai mau bayar. Jam 5 mah gua jauh pulang. Kalau lu mau nyebrang cepet nyampe deh. Ya. Kalau batak kepalanya Bayar ya. Kalau gua pada lemes tadi tuh, pada lemes. Boleh jadi lemes. 3 hari 3 malam nguprak terus. Tolong gua serahin lagi dah sama dasar miliknya lu. Iya dah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Amin. Capek kayak orang sedekah. Kan di dalam hati. Iya. Tung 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 kayak tung tung. Si tung tung jadi bangke. Baru ini gua nggak denger orang gempor tung tung. Serakah sih jadi orang. Kan itu jangan ngagetin saya, Mak. Enggak kan yang ngomong ketahuan. Saya masih cuma gua udah seger, gua muji. Bukan itu moyongnya ke depan. Mardani, gua minta maaf. Memang gua ini sifatnya serakah. Betul, Cing. Gua pengen jadi kepala kuli juga gua merugikan orang lain. Betul, Cing. Karena gua sifatnya merang. Iya. Gua minta maaf. Iya. Minta maaf. Nih, gua serahin sama lu, udah gua serahin. Sekarang mau terserah lu, gua mau dibawa kemana juga. Gua siap dah. Lo getir nggak minta maaf sama gua? Oh iya, Pep. Iya, tuh begitu napa? Punya salah nggak mau minta maaf? Ya, ayo dah. Ayo. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.